Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini mau review knalpot bedelan, knalpot asli yang saya bedel ini di tempatnya Mas John Dayan Gembong Pati ya. Ini mau cek sound dulu ya. Ini tak kasih DB killer ini. Ini DB killer mau tak lepas. Ini buatan sendiri. Cara melepasnya begini, mudah. Nah ini kan, ini dari pipa 3/4 in. Ini pakai besi. Ini begini. Ini aslinya begini knalpotnya. Coba cek sound dulu ya. Buatan ini. Pakai karburator PE28. Knalpotnya Suzuki, tapi ini apa ya, enggak ori-ori banget. Keren tapi ini. Ini tampilannya ini apa ya, dB-nya rendah. Kalau dipakai DB killer ini suaranya halus. Ini suaranya halus kayak motor standar ini. Cuma nanti kalau pas digetno teriakannya luar biasa. Seperti ini ya. Cukup sekian. Kepada subscriber dimanapun Anda berada, saya ucapkan terima kasih dan mohon padamkan tombol merah. Berlangganan video ini gratis, tutorial-tutorial berikutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.